Ei bel a kipumkhat mahmah i ve Zomite. Ahi zongin ah a pualam pan a hong mu namdang lawm le gual pawlkhatte in ah i kipumkhat loh lam pen i nit mahmah lai ci ni. Ei a siangtho i kisak mahmah hangin ah a pualam pan a hong mute in ah nit mahmah hong sa ahih lam i kiphawk ding khat tua pen deih mahmah ing. Hi in ah lawmte in ah a pualam panin ah hong mute in ah bang ci hiam cih leh, no Zomite pen Chin Pyine sungah population maw, lui mimal a tam pen. Tak ciangin ah pilna siamna lamah zong a pil pen a siam pen hi mah ta se lo ding. A pualam pan kong et tak ciang nin mahmah mawk hi uh teh ci-in ah hong cih tak ciang lamdang kisa in maw de. I laitang na in ah ahi zongin ah ei bel i kimuhna ei le ei pen siangtho maw de. Kipumkhat mahmah dan a i om hangin ah mi muhna pen nakpi takin ah kipumkhat kha lo dan in ah mi nong mu ahih manin ah tak ciangin ah bang gen nuam hiam cih leh amau in ah a pualam pan kimuh tak ciangin ah Zomi, Zogam le Zogam a vei taktak le Zomi a it taktak pen tawm mahmah uh teh, za ah 30 maw. 30% khawng bek na om uh hi, tua se za khainung khawng bek na om uh hi. Tua 70% maw, percent 70 te pen bang tawh kibang hiam cih leh a it ciang bek hi ci. Ahi zongin ah 30% in ah pen a it taktak hi ci. Tua manin ah a it taktak le a it ciang kibang lo hi hang. Gentehna in ah gen le hang, pat le sik tawh gente hi hang. I neu lai in ah sang khawng ah ahi zongin ah lawmten thu dong thei zel lai. Pat tawi khat le sik tawi khat koi gim zaw cih khawng kidot tak ciang ei bel naupang lai i ciang, neu lai i ciang ah en sik mah gik zaw ci tentan kha. Ahi zongin ah a kikim ahi ve a gihna. A kikim hi in ah i nih a minam khat tuak. A gihna, i gihna, i hih theihna, i veina, a kibat teisam hang a taktak hong om to veve hi, hi cih zong. Tak ciangin ah tua patte pen bang hiam cih leh huih na mut tak ciangin ah pat pen, huihpi nun tak ciangin ah tua patte pen hong leng khia ziau hi maw. Hong leng khia ziau. Ei a tua sik tawi khat pen hong om kiungkiang in ah huih in bangzah takin huih a nun hangin ah hong leng khia zo lo hi. Tua ahih manin ei sungah zong tua dan a pat tawh a kibang tampi tak, mate a it liamliam ciang bek tampi tak om hi hang. Ahi zongin ah sik tawh a kibang a it taktak zong honkhat mah om hi hang cih tua khat a pualam pan a hong kimuh dan hi. Kipumkhat zenzen leu cin no Zomite lawng khatin ding khin leu cin bangzah takin a sem zo ding, bangzah takin hih zo ding cih hong kigen tak ciangin ah zong nakpi takin ah i kipumkhat loh dan, i kithutuah loh dan pen nakpi takin ah na kisa mahmah hi. Kipumkhatin kithutuah khat hi peuhmah le hang Zogam ah eimah nambat 1 hi ding hi hang a, thautawi lamah hi ta le hang, naingan yi lamah hi ta le, sipuai yi lamah hi ta le, eimah a masa ben pen i hi a. Nidang lai pekin ah, tua nidang i pu i pate hun lai pek ei zongin ah 47, 46, hua 68 a dong ah kipanin ah, hua hun lai bekbek in ah makai, gam makai pen Zomite mah i hi a. Sipuai yi lamah, sumzon lamah a tei masa, a pil masa zong Zomite mah i hi a. Tak ciang Chin cabinet lian bangah a tawm pen Zomite thum le li ta kitu hi maw, a lang zektak phial mah a kitu den hi a. Tua pen lawp gam midangte in ah, lawmte in ah mate, i lawmte in ah, midangte in ah tua pen hong haza mahmah un ah, Zomite khut sung panin ah i suahtak nading hanciam ni ci-in ah, batazi hi ta leh, naingan yi lamah hi ta leh, sipuai yi lamah hi ta leh, lawmte in hanciam in tu-in ah hong den to zo maw, hong makhelh zo tawh kibang ta hi. Amau tua lamdang ah kithutuak in ah na sem uh ahih manin ah amau bangci dia hong kheng to, hong helh, hong makhelh to tawh hong kibang ta phial hi. Tua manin eite zong thasan le hang hun om tampi tak om lai a, kipumkhatna bekin ah sem zo ding hi cih mate. Tua khat i lungsimte kikhatsakna bekin ah, i lungsimte pumkhat i hihna, i hih bek leh na kisem zo ding hi cih zong tua khat hoih masa in ah kong gen nuam a. Hoih nihna kong gen nop in bang hiam cih leh, bang hang Zogam mate a diakin ah Tedim le Tonzang pen i lawmte ahi mite in ah hong simin, hong do in ah hong deihgawh mawk uh hiam cih i gen nuam hi. Bang hangin ah Tedim le Tonzang pen hih zah takin ah mate hong deihgawh mawk uh hiam cih i ngaihsut taktak tak ciangin ah thu tampi tak om a, gamvai ah i liat, gamvai ah nakpi takin ah thu zaipi tak a i sai nop le pen population tamna a thupi hi a. Tak ciangin ah sum le pai, galkap thautawi ta dingin ah a hoih a kisam sum le pai i ngah nadingin ah mate, geo-economic cih khat mate, pathawi wen sipuai, pathawi sipuai ahi zongin ah, tak ciangin ah aana mate, aana i neih theih nadingin ah, aana neih nat ven, mimal population tam, mimal tamna tungah aana kinei thei, aana neih pen bang ci a tangna tampi tak kisem zo hi cih zong amau pawlkhat lawmten na mu in ah, tak ciangin ah Zogam ah Tedim gam le Tonzang gam lian le Chin State gam sung lian ah bang en le hang, Paletwa tawh, Tedim tawh, Tonzang tawh, tua teng pen, mate, kongtuai muh a panin ah huan ngui tam sumlut a tam penna mun thum teng hi a. Paletwa bang en le hang tu laitakin ah mate, Rakhine ten ah a na kep laitak hi a, lawmte a na lut thei lo hi. Ahi zongin amau i hong lut theihna a sen nihna Tedim le Tonzang a deih, sumlutna a tamna ci ni maw, amau tua hong lut thei suak ve. Hi in ah 2017 kongtuai mu, bawia usi thanna pana thopianna ua pen hih Kali le Ciau pana huan ngui bekbek pen nakpi takin tam a, Kawlgam sungah hih kongtuai muh tawh hrep maw, sumlutna a tam top 10 sungah, top 10 lak panin ah top lina mate, top 4 na hong kihel zo hi. Tua ahih manin ah sumlut pen Muli lam hi ta leh, hih Ciau lam pan hi ta leh pen kum khat a pen khuahun hoih lai maw, kum khat a pen dollar tan 800 le tan 40 le tan 9 maw khat a lut ahi ve kum khat a. Tua ciang taka huan ngui sum a lut hi in ah. Tua ahih manin ah tu in ah i lawmte in ah, i melma ci ni, i melmate in ah hong deihgawhna a hang pen nambat khat ah Zomi, ZRA EC bei le Zomi movement zong za ahi kei, 70%, 80% bang thanem zo ding cih amau muhna hi a. Tak ciangin ah Tedim gam le Tonzang gam panin ah Zogam galkap thau tuai teng khempeuh ZRA EC nawtkhia zo in ah beisak zo le hang Zomi movement le Zomite tampi tak thanem ding a, Zomi movement a set zawh zah deuh sem lo ding a, Zomi min kilawhna limlim pen za a za thanem ding ahih manin ah cih theihna tawh, tupna tawh, gelna lianpi tak tawh nambat khatna hong kipan uh hi a. Nambat nihna, gam le vai, gam vai saina pen amau hih a tuamtuam Mindat Matupi lamte sangin ah ei lam pen tangzai zaw hi. Nesat tawh Kali, Sagaing tawh bordering maw, Sagaing tawh bordering hi lai in ah, nesat hi lai ahih ciangin ah, kinai mahmah lai ahih ciangin ah, taksa India tawh zong lah kizom to ziau. Ciang a population mahmah zong, mimal mahmah zong kitam in, khualian tampipi zong kinei ahih manin tua pen gamvai ah power neih nadingah a nuam mahmah mun le mual ahihna zong tua tawh kizui in ah hong kideih lo hi. Thumna ah sumzon paizon, sumlutna ah lampi takin hong kideih lo hi. Tu in ah Paletwa pen Rakhaite i khut sungah om ta ci phot ni. Kua lakah, Chin Pyi Ne Myo Ne kua lakah khat pai khek in, giat cian lai. Tua giatte sungah, tua giatte sung panin ah Tedim le Tonzang kigawm tuapi Myo Ne kua teng a sumlut sanga pen, Myo Ne, tua Myo Ne guk a cian lai, Myo Ne guk teng a sumlut sanga pen, sum kingahna sanga pen, Tedim le Tonzang pana sum kingahna pen tamzaw. Tua ahih mana lawmte in ah nak za a za, nak deih gawh mahmah uh in ah, galkap a lom a tangin hong kuansak in hong do hong sim uh hi. Tua pen bang hiam cih leh ei in hong pilhuai. Aw, hihte midang khut sungah paisak zaw ding maw? Ahih kei leh Zomi ei le ei in ah sem ding maw? Ei khut sungah omsak zaw ding cih pen mipi ahi nang le kei i vaipuak lian penpen khat ahihna i phawk ding in ah, mi khut sung om leh mite a deih bang uh ngen ding, a deih bang uh zang, a deih bang uh la ding. Gulumual sing le suangte tun zong, Gulumual lamah suang, singtam man, tamalante khawng ahi zongin ah singtam man nonote lak dingin a kipan ta uh a, a tawpna i Gulumual suangte zong hong kila ding hi cih zong mate, tua khat zong ahih manin ah tuate dongah i kep zawh nadingin, i cin zawh nadingin ah Zogam galkapte i thahat lo kha maw hi. Ei tu laitak ei mipite in ah bangmah cih thei lo hi hang. Laikung laidal tawh na kisem thei lo hi. Thaumuk, thauvui, thautang mah tawh na a kisep thei hun ahih manin ah thasit lo in ah mate, thasial lo in ah i piakkhiat ding le i kipiakkhiat ding nakpi takin ah hong thupi mahmah ding hi cih zong kiphawksak sawnsawn hi hang. Tak ciangin ah A masa lamah dena nambat khatna koihhuanna paito kik le hang, ei sung pen i kithutuah loh mahmah nam khatna a bang hiam cih leh, Zomi a it taktak sang a it ciang kitam zaw phial ahih manin ah, tua a it lem, a it liamliamte in ah bang tawh hong kalsuan hiam cih leh, personal tawh hong kalsuan hi. Personal ka cih tak ciangin ah, personality ka cih tak ciangin ah, mimal khat tungah kinga in ah hong kalsuan uh hi. Tak ciangin ah beh le phung peuh bulphuh in ah hong kalsuan uh hi. Tak ciangin ah pawl khawm, khuamin kipawlna, khuamin peuh bulphuh in ah i kalsuan tak ciangin ah na tampi tak hong kisoiso lo hi maw. I minam sungah i pai zah ding zah, i hat zah ding zah, i mazan zah ding zah, i mazang zo nawn lo in ah, khat i muh theih khat, mi thupi i sak khat, mi pil, mi siam, mi hau, mi lian i sak khat, tua khat i dinmun en in ah, en zong a mai thapiak peuhpeuh va thapia kha hi hang. Tak ciangin ah beh min tawh, tua beh, i beh, tua ei beh tek in ah tua thapia ding, tua dan a ding ding, tua dan a om ding ci-in ah zong tampi tak i muhkhiat tampi om a. Khua kipawlna ciang tawh zong, mate, Zomi a it. Khua kipawlna ciang tung kinga Zomi a it. Beh le phung kipawlna ciang tawh tungah kinga a Zomi a it. Mimal khat tungah kinga a Zomi a it tam lua i hih manin ah, i Zomi dinmun nakpi takin ah hong hamsa mahmah hi cih zong i phawk ding. I gen hangin ah, i gen nop in ah mimal khat le nih kua, tua hi, tua hi ci-in ah hong cihna hi lo in ah, i kipuah phat thei a, mate, aw, kei tua dan khat ka hi kha ve maw ci tawh i kipuah theih ding deihna tawh a kigen zaw i hih manin ah, a thei siam ding, a phawk siam dingin ah i kilamen hi. Hi in ah, ei nidang in ah, ei Zomite bang nidang in ah lawki hun lai in ah, i pu i pate lawki, mate, hi in ah, tapidaw suak masasa bang, inn tapidaw suak masasa bang a kikhen inn, a kikhen bel uh e maw, a kikhen bel uh, beh le phung pana nangawn pana zong a kikhen bel uh. Hi in ah tua mah banga nang le kei in zong Zomi i it taktak leh tua beh kipawlna, tua khua kipawlnate tung kinga lo a, tua mimal khat tungah kinga lo a, i it taktakna tawh i lahkhiat ding, tuate i khenkhiat ngam ding, tuate tawh i kikhen ngam ding a kisam ahi. Tapidaw nidang hun a i gen mah den a i gen tapidawte hun lai, lawki hun lai tawh i gente dan a kikhen ngamte mah khuada khuasuak uh hi. Ei zong tua mah bangin ah guptak lo, muantak lo lam thei pipi mah in ah, i kingaknate tungah tungtawn panin ah, i kingakna tungtawn panin ah Zomi i it, Zogam i vei khak pen, tua pen nakpi takin a khialhna hi a, a it taktak ciang hi zo kei a, a it liamliam i hih lam i kiphawk ding mate. Huih bang pat bangin ah a lengkhia theite i hih lam pen nakpi takin ah i kiphawk ding. Sik bangin ah huih in huihpi bang zah takin a nung hangin ah a lengkhia zo lo dingin ah, Zogam a vei taktak, Zomi a it taktak i hih kim ding hih lai mun panin ah, ei le ei kingaihsun kik phapha in ah, kiphawk phapha in ah, kipuah pha le hang cih i deihna a kigen i hi hi. Tua hi in ah, chet khat, chet nihna kong gen khit nungah, tu-in ah chet thumna kong gen ding a, chet thumna bang hiam cih leh, Zogam Zomi in ah foundation kip maw, lampi kip mahmah nei khin hi hang cih tua kong gen nuam ing. Bang hiam cih leh, tua i foundation pen bang hiam cih leh, Zogam Zomite i foundation in bang hiam cih leh, Zogam Charter hi maw. Zogam Charter pen foundation hi pah hi, i foundation hi. Kayinte zong in ah, dekte, dek, Kayin ci bel dekte maw. I Tolan ci kammal zang leng dekte le behte in ah bang ci hiam cih leh, tak ciang Bemte, Lawmte, Yangkua Lawmte khawng in bang ci hiam cih leh, na Zogam Charter uh pen, hih pen Charter ciang tawh na zat uh pen pammaih lua hi. Hih pen constitution maw, thukhunpi ding zong le thukhunpi tawh a kibang se hi. Tua pen ah na Zogam constitution in zong a zang thei, na zat theih ding uh dinmun zah dongah a phungcing a hoih Zogam Charter nei na hih mah hampha mahmah uh teh ci-in ah min kipahna ang gen hi. Ahi zongin ah pawlkhat in ah tua i cih den a i gen mah bangin ah Zogam Charter pen minam a, mimal khat khawng a bek a ngaihsun, kipawlna, gentehna in ah ZPCC a khawng a peuh ngaihsun kha mawk e. Hi lo hi, Zogam Charter pen Zogam le Zomi khempeuh a hi. Tua a len pen, tua Zogam Charter a picingsak ding, a phungvuh ding pen ZPCC hi. Tua tawh a kikalsuan hi a. Foundation inn khat i lam tak ciang zong kip mahmah in kilam a. Tun zong i foundation, Zogam Charter pen kip mahmah khin hi. Inn i lam tak ciang zong a khuam ding, a leisek ding, an buk lamah a ding ding khuam, innpi lamah a ding ding khuam, veranda lamah mate a ding ding khuam i neih mah bangin ah Zogam Charter zong a sungah department tampi om hi. Khuam tampi ding hi. Khuam tampi om hi. A foundation kip mahmah in ah a khuam pen ding thei zo nai lo hi. A khuamte, department te pen sep theih ding zah tangzai zo nai lo hi. Bang hang, Zogam ah tu laitakin ah tam mun tampi seh thum suah seh nih bang galte khut sungah om. Ahih manin ah tampi na kisem zo lo, kisem thei nai lo. Tua in Zogam i cih a diakin Tedim le Tonzang bang en control zo le hang i sep ding tampi tak om ding. Tua khuam inn i lam tak ciangin ah a khuam dingte pen i dinsak ding tak ciangin ah khuam khat din nadingin ah nidang lai-in ah Khamtung lam khawngah, ei Zogam lam khawngah inn a kilam tak ciangin ah tha le ngal kisam hi. Tha le ngal i thacial, tha le ngal kisam a, tuate nek ding an le tui, mate, a chui peuh kisam hi. Tua pen khuam khat a din zawh nadingin ah tha le ngal kisam hi. Pilna siamna khuak zong kisam hi. I khuam phuh tang maw tang lo, tel maw tel lo cih a en thei pilna nei, pilna siamna nei zong kisam hi. Tak ciang sum le pai, an nek tui tawh, i lei nading, an nek tui tawh nek ding sum le pai zong kisam hi. Tua ahih manin khuam khat a din nadingin ah ZPC, hih Zogam Charter sung panin ah department khat a din khiat zawh nadingin ah tha le ngal tampi kisam hi. Pilna siamna tampi kisam hi. Sum le pai zong tampi kisam hi. Tua pen, tua khuam khat, department khat nasia takah i din zawh nadingin ah nang le kei Zogam, Zomi mipi nang le kei vaipuak hi a. Taktakin ah tua ding taktak sak zo den le hang i sep nop tampi tak om hi. Mate, zong i sep khiat zawh ding zong tampi tak om khin hi. A ding khe a tua department, tua khuamte, an buk lama khuam dingte, innpi lama khuam dingte, veranda lama khuam dingte, a ding khe sak zo ding pen mipi tam, tha le ngal tampi kisap mah bangin ah, sum le pai tampi kisap mah bangin ah, Zogam Charter foundation kip ngei khin napi hangin ah, a sunga department te i din khiat, nasia taka i din khiat zawh nadingin ah thahatna kisam hang a, mimal tampi, tha le ngal tampi kisam hang a, neih le lam sum le pai tampi kisam hi hang cih, mate, tua zong a kiphawksak hi hang. Tua ahih manin ah den a i gen teng thum nam thum ah gawm rem le hang, Zogam le a vei taktak le Zomi a it taktak, i hih takpi le i sepsate, i piakkhiatsate, i muhkhiatsate ahi zongin ah tuate khempeuh hawmthawh ding hi hang. Hawmthawh tangial ding hi teh, na it taktak a, na vei taktak le maw. Tua na piakkhiatsa, na sepsa, na tawl nasate khempeuh hawmthawh lai ding hi teh. Sem semsem nuam ding, piakhia semsem nuam ding hi teh. Tua pen in ah na it taktak le na vei taktakna, na lungsim tawng pan ah hong pai gamtatna tawh na lahkhiatna hi. Muh, mittang tawh kimuh theih gamtatna tawh na lahkhiatna hi. Tua ahih manin ah a kisam mahmah ahi, mate, i pumkhatna pat bangin ah huih i let tak ciangin, huih a nun tak ciangin ah, huih i let khiat ziau ding pat bang Zomite hi kei zaw in ah, huih bangzah takin a nung zongin ah a om zo bilbel ding, a kip ngiat ding sik i hih ding nakpi takin ah thupi a. Zogam a diakin Tedim le Tonzang mite in ah hong uk nopna, power aana hong neih nopnate phawkin, mite in ah sum le pai zonna nopna, sumlutna tam ahihna hong deihgawhnate phawkin, tuate khempeuh taktak tuate phawkin, Zogam in ah, Zomi in ah foundation kip ahi Zogam Charter nei kik i hih lamte ngaihsun kikkik, phawk kikkik in ah, Zogam ading, Zomi adingin ah nasem taktak i hih ding, a it taktak i hih ding, a vei taktak i hih ding a kihanthawn hi hang cih tua teng gen ning in. Conclusion, mate, conclusion, thukhupna in ah ka lat, ka na tei khat hi in ah tua khat na gen khin ning, hoih takin ah na ngaihsak un. Hih pen hong thupi mahmah kha ding hi. Zomi ka hi hi cih thulu khat hong phuankhia hi. Hi in ah Zomi ah, Zomi, Zogam ah ka pian, ka kipak a, Zomi nam ni in, Zomi minam in ka suahkhiat, ka piankhiat pen ka angtang mahmah semsem hi. Tuhun Zomite i dinmun pen Zomi community sungah hi ta leh i et tak ciangin ah, tua takin ah aw tampi tak i zakhia hi maw? Aw tampi tak i zonkhiat ding kisam hi. Kahna awte i zonkhiat ding kisam hi. A om lua hi. Tuate zonkhiat ding kisam hi. Eite Zomi tungah hong tatsia, hong bawlsia, hong langpangte i nawk hun laitak ahi hi. Tua ahih manin eite in hih a ngai a za khempeuh lungsim kikhat takin Zogam leitanga a om Zomi nu le pa, u le nau, pi le pute adingin ah nang bang tawh nansak ding na hiam? Nang bang tawh nawkpih ding na hi hiam? Zogam a om Zomite lungnop sinnop takin inn ah a om, i omsak ding hi a, Zogam leitang tunga om Zomiten hong suahtak tak uh teh a kihtakhuai mahmah a phutkhak thakte uh pen ei Zomi ading teci thak hoih pen hong hi to ding ahi hi. Tulaitakin Zogam a om Zomite dinmun in minute 1 sung nangawn pen hell tawh a kibat hun laitak ahi hi. An hell tawh a kibat laitak ahi hi. Gimna tampi thuakin galte, langte, i melmate i sawlsuk sawltohna, nuainetna a thuak laitak uh ahih mah bangin ah, tua takin Zogam a om i u i nau, i nu i pa, i khua i tuipihte adingin ah minute 1 nangawn zong pen hell tawh kibang zah dongin ah thuak a sak laitak uh ahi hi. Nisim lauhuaina tawh kidim uh ahih manun lungmuanna inn i sam uh hi. Zogam a om i khuapih, i tuipih, i unau, i laibai zom Zomite lungnopna inn kisam uh hi. Zogam a om Zomi teng aw, Zomi kong vaikhak nop uh ah, Zogam a a teng lai Zomi teng aw, kong vaikhak nop uh ah, kote in nomau nungah hong om hong thuap ahi ZRA EC Zogam galkap tawh ma a pang den ka hi uh hi. Na lungsim uh ah, na lungsim uh na nuamtuamsak un cih Zogam a om Zomite tungah thu kong vaikhak uh hi. Kote pen note ading a pang den ka hi uh hi. Bang hang hiam cihleh hih in eite kua i hi hiam? Tua in Zogam Zomi ei teng mah i hi tawntung ding hi. Jews te i mipil mahmah, Rabbi Hillel a kici pen in, a kici pa in ah, kei pen in a mili, mili ka hi a, kei ading ahi kei leh kei pen kua ading ka hi hiam? Ci-in ah na na gen ngei hi. Tua ahih manin ah kei ading bek ngaihsun mawk leng, kei in bang suak mawk ding ka hi, kei in bang suak ding ka hiam? Ci-in ah. Tua ahih manin ah ei mimal ading bek in ah ngaihsun lo in ah, kei in kua ka hiam cih kiphawk masa in ah, tua leh tua kei in kua ka hiam cih i kitheih khit tak ciangin ah kua ading in ah ka hi ding hiam cih mate i kiphawk thakthak ding nakpi takin deih hang. Tua ahih manin midang namdangte in ei adingin ah bangmah sepkhiatna hong neihsak loh hangin eite adingin ah eite mah kiciamin Zomi khempeuh in Zogam vei-in, Zogam vei taktakin, Zomi it taktakin a kiom tek zawh nadingin mate i tusawn hong pai lai ding, i tu i tate le tu dinmun adingin ah letsengkan mate i piak theih dingin ah bangci leh Zogam it vei taktak ding, bangci leh Zomi it taktak thei ding hiam? Mailamah hong paito ding khangnote, tu le tate in ah le tuhun le tuhun dinmun adingin ah Zogam a ki-it, a kivei taktak theih nading, Zomi a ki-it taktak theih nadingin ah koici danin ah letsengkan mate gam, i gam luahsak to zo ding i hiam cih Zogam, Zomi nang le kei mawhpuak ahi hi. Ahi zong tua ahih manin ah ka lawm ka gualte tawh ka kikup cial tak ciang ka na gen thu khat om a, tua in ah a masa pen in ah Zogam le Zomi adingin ei le ei i ki-it masak kul hi. Zogam Zomi adingin ah nang in Zomi na hi a, nang le nang ei le ei i ki-it masak kei leh koi en zong koici danin ah Zogam it thei ding? Zomi cih nang le nang na ki-it masak kei leh na gam Zogam le na minam Zomi nang koici it thei ding na hiam cih. Tua ahih mah bangin ah ei le ei ki-it masak ding hanciam ding hi hang. Kisamsa pen a kisam bulpi ahi hi. Tua leh eite kua i hi hiam? Eite pen Zomi minamte i hi a, pupa luah gam maw, ancient maw, pupa luah gam tung a teng ngiat Zomite i hi a, tanglai pek panin ah history, tamai a nei ngiat Zomite i hi a, tang peka om minamte i hi hi. Eite pen nuntakna ah a kipahtawi siam, a kilamsang siam, a kipumkhat ngiat Zomite i hi hi cih i kitheisak, i kiphawksak phapha hi. Khat le khat kipahtawi ngiatte i hi hi. A nopci mahmah, a lungmuanhuai mahmah ding ahi mailam muhkholhna tawh nasem Zomite i hi hi. Zogam Zomi adingin na i sep taktak, na i sep tak, Zogam Zomi adingin na i sep takteh muhdan, sandan le gensiatna tuamtuam zong tampi tak phukha to mah ding hi. Himah lehang itna tawh tuate enin nasep zomto teitei ding hi hang. Tua leh kei in kua ka hi hiam? Kei min pen Tang Don Khan Khup hi a, Zomi minam ka hi hi cih hong pulak ing. Nakpi takin ka lungdam. Tua teng hong gen hi ning.